Dophano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai. Shibsathon Jamatia, belai chwraiono chwngno yakarwi thangkha. Tripura hao chini borokni bagwi haste santhani bo puilani simino chini baksa thansa khlai samung tang khlai. Belai khlaiwi chini dophani bagwi, chini dophano mwthang tongnani bagwi, komorya wngnani bagwi samung tangthani belai khlai kha riwi samung tango. Organize khlaithani, chini bodolni samung tangthani, je thai rogo thangnani nango, o jaga thango. Kaisa jotono kwchwng rwngthoma hinwi mano, dophano hamjaknaini bisingo belai khlai bo dophano hamjak langkha. Aswk dakti chwngno yakarwi thangano hwnwi uansuk maniya. Tini phungo bo chwngno yakar thangkha hwnwi khwnawi belai khlaino bwkha khamkha. Omo twi khlaiwi chini dophani bororok dophano hamjakthung, bo hamjakma hai. Bini je yapri semani jagao je bororok bono sinikha, nukha, bahai khlai bo tonglangkha, bono swrwngthung. Oboni loge loge ang o sana muchungo. Tini o kha khammani jorao bini nok nukhungni borok, bihik bwsa, tai jaiti gusti jotono kha khamma hai chwng jotono tini kha khamjak, chwng kha khammani yaphang. O nukhungo bo thangmani yagulo bo chwng borok bai baksa bachaui tongnai. Borokno chwng je mantwi borokni khakchangma rinani, borokno chwng khakchangma yapharnani chwng chaitiyoknai. Chwng borok bai baksa tongnai. Bo jati ni hamkrai, jati no mwthangnani je yapri rok bo se thangkha bini mantwi, omo twi samung rogo chwng bo hai khlaino samung tanglainai. Kaisa bai kaisa chwng hamjaklaimani bisingtwi bini yaprino chwng songnai. Omo chini belai kha khammani sal, hai phano chwng o jorao bini nogo chwng jotono phaijak, kwbangma borok phaijak. Jotono no ang kha khamma yapharo bini nok. Tei joto chini bodolni borok rokno bo ang kha khamma. Khe Shiboratri Jamatia. Shibsadon Jamatia no tini phung aisa hwnkhe no kwthwi khobor manwi belai khe khano narwgwi manliya, khachigwi ma phaikha. Tamni bagwi hwnmale o Shibsadon belai khe khoroksa dophano hamjaknai kwrak bwkha. Jephuru chwng Tipraland ni bagwi samung khlailaiwi tongnai phuru bo chwngno sao, "Norok kha ta baidi sir, nwng uklogo chwng tongo. Chwng norokno chubanai tongo, nangkhai chwng langma bo rwnai o hani bagwi," hinwi bo samani tongo. Aboni bagwino belai khe kha khamkha tini Shiv Sadhan hai borok khoroksa dophano hamjaknai kwrak borok chwngno yakarwi kwlangmani. Chwng tabuk Shiv Sadhanni bini nukhungni borok rok hai khlaiwi bini bihik bwsarok kha khama haino chwng bo haino kha khamo. Tipra Mothani khoroksa bo ba haino adong. Belai khe dophano hamjaknai kha kwrak. Bui jeswk kha bailaithun, borok chwngno sao, norok kha ta baidi. Chwng norok bai baksa tongo, je nangmani chwng khlainai, norok tabuk bwskango chwngno ma twidulnai hwnwi sao o Shiv Sadhan song. Aboni bagwino Shiv Sadhan khoroksa thwi thangmani bo saichung thangmung thangya, chini dopharokni bo kaisa yak kwbai hai khlai ma tongkha. Obo hai bwkha kwrak borok rok chwngno yakarwi thangmani bagwi. Aboni bagwino ang ma sao dopharokno bo haino Shiv Sadhan je wngma hai khlaiwi chwng bo haino bo hai wngwi mankha hwnkhe kubui kubuino chini dopharok salsa ya salsa phiyokjaganw, abo hai khlai kha kha. Aswk khe phan gwnang. Tei chini dopharok oroi poroi nangphuru hwnkhe borok a oroi poroi nangma jagao chwngno derajaknani bagwi belai khe kirijago borok. Abo hai khlai samung khai. Abo se tini ICU o at kaisa Shiv Sadhan no thwikha hwnwi chini kok chwngno khobor kha ma singchawi thangkha. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk ma khaikha. Bini tabuk samung sinai, bini sorkha wngnai. Tei chwng o nukhungrok bai baksa chwngbo haino kha khamo, chini motharok bo haino Tipra Mothani chini adongrok tei chini leaderrok bo haino borok bai baksa kha khamani chwng yapharo.